Kenapa lu pagi-pagi masuk ke tempat juragan gua? Nggak tahu di sini lagi ada acara. Gua paham. Bang, juragan kau onyong kau banyak cerita. Hilang tradisi dimakan zaman. Ah, betul, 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 betul. Apaan sih lu ribet? Lu pada tuh. Bang, kalau kata juragan gua hilang tradisi dimakan zaman, budaya asing selalu bang-abangain. Nih, masuk ke tempat juragan gue kudu yang sopan, jangan rame-rame bikin ngagetin. Bang, sebelumnya ayah mohon maaf bang bila kate kedatangan ayah ini bang ame bang Anip ame orang tua sate rombongan kurang enakin di hati saudara semuanya. Ya. Sebelumnya bang ayah awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tadi abang bilang budaya asing dibangga-banggain. Dari dulu. Emang benar bang, dari dulu sampai sekarang yang namanya budaya asing selalu dibangga-banggain. Tapi giliran budaya kita sendiri kagak pernah dilestariin. Kalau sekiranya kedatangan ayah ame bang Anip ame orang tua bikin ngagetin, ayah sekeluarga bang minta dimaafin. Waduh bang, kalau kata juragan gua soal maafin soal gampang, bang jauh-jauh ke rawa buaya, tuh jauh ke rawa kemere. Nih, juragan gua pengen tahu, gua pengen tanya, maksudnya tuh lu rame-rame datang kemari. Emang belum dikasih tahu? Lu mau ngapain? Mau latihan bola? Jelasin. Kalau emang jauhnya rawa buaya udah barang tentu bang jalannya bebatuan. Ah. Nih ayo datang ame bang Anip, udah barang tentu ada maksud dan tujuan. Waduh, jadi bang Anip sama nyambabenya ada tujuan. Iya. Tujuan apa yang gua pengen tahu? Tengok. Bang, kalau bukan lantaran si bidadari kakek bakal nantinya nih bang Anip berlari-lari. Kalau bukan lantaran Neng Mala kakek bakal nantinya bang Anip datang kemari. Lantaran siapa? Neng Mala. Lu Neng Mala siapa? Maksudnya? Di sini nama Neng Mala banyak. Tukang cuci piring Neng Mala. Lu Neng Mala siapa? Malaria. Bang, nama aslinya bang. Nah, yang jelas lu. Oh, ya kan? Denger lu? Kagak. Ya, denger. Orang lagi ngapain? Oh. Intinya lantaran Pomala. Mala siapa? Nama babanya. Iya, jelas. Bang, nama babanya, Bang. Oh, Bapak Salam. Wah, anak Nama sudah. panjangnya Assalamualaikum. Lagi nanya mulu. Juragan keren begini lu. Lagi nanya mulu. Bang, Kenapa? lu bilang nama juragan lu. Ah. Kagak salah beli di lemari. Terus? Tapi rusak don kuncinya. Kagak salah juragan lu jangan lemari. Tapi saya anak juragan gudang punya. Siapa? Kobra, bilangin. Iya bang. Bilangin siapa punya. Bang, balik. Oh. Nggak gampang dapetin mantan gua. Oh. Balik. Mantan pacar. Mantan majikan. Pacar. Jagoan kuku kakinya hitam banget. Tega banget ya. Orang bengkel. Kalau lemari kagak ada kuncinya buru-buru ini pagi abang gantiin. Kalau bicaranya Pomala udah ada yang punya. Nih kalau Bang Hanif demen siapa yang mau ngalangin? Ngotot lu. Cintanya mentok di selengseng. Di kampung di kada perawan. Sebutin syarat-syaratnya biar bisa duduk di pelaminan. Kagak banyak ngomong, kagak banyak cerita. Hujan duduk datangnya musiman. Dia tentang pada bulan Asyura. Nah, kalau mau jalan ke pelaminan, lu keburu juragan gua bu jawara. Aneh. Oh, enggak. Ya lagi, Pak. Iya, ulangin. Bang, bulan rawe jangan dihitung, baca rawi kudu pelan-pelan. Aneh malu sama arwah Bang Pitung kalau anak Betawi nggak bisa ngaji, nggak bisa main pukulan. Musik! Cukup! Jangan banyak-banyak, ntar muntah. Oh. Ikan bawal ada di kali abang jual, terpakai saya beli. Bintang sawan awan hitungin 1001. Berapa banyak abang punya jagoan? Nih, terpakai centeng-centeng tuan muda yang turun satu persatu. Siapa yang mau? Jelek banget. Hei, kalau mau tahu dalamnya awak, lu mesti tahu kali Semanan. Hei, kalau lu mau tahu yang namanya jarak, nih sedikit gua buka permainan. Dah, gah, dah, dah. Cukup. Jangan lama-lama. Apaan begitu? Tanggung jutek. Mana jagoan lu? Ya tenang, ini hari biar gua yang turun tangan. Yang mana jago-jagoannya? Gue, Bang. Jagoannya nih. Kenapa kecil banget kayak bantil pengadilan? Ya, bisa aja lu. Ji, kalau kata orang Betawi bilang, lebih baik lu pulang dari perawan di kampung yang lain. Kagak bakal gua nantinya balik, Ki. Kalau lu pakai bahasa Betawi kagak ngerti. Iya. Kalau kata orang Jawa bilang, sing penting kinengnya mulai, bego. Tetep kagak mau balik. Kalau lu pakai bahasa Betawi nggak mempan. Iya. Jawa juga kagak mempan. Kalau kata orang Spanyol bilang, latikus to lepas to. Serem tuh. Wah, kayak orang Ambon, Ji. Lagi lu ada totonya. Jangan orang Spanyol. Tujuan lu kemarin pengen ngapain? Ngantar juga kan cari nafkah. Nikah. Pasar. Lu kata juragan lu. Ih. Oh, juragan lu pengen duduk bangku pelaminan. Pelaminannya gue tebang. Diambal, ambalnya gue gulung, diupin, upinnya gue bongkar. Oh. Tarik. Sini Pak Eh. Udah kesel sama dia, Bang. Lupa gue tahu bego. Aku ngomong apa lagi nih? Lu aja bego mau diselak. Ayo, lu mau ngomong apa lagi? Dia lupa. Ya udah, gua kagak tahu lagi. Alhamdulillah wa syukurillah kalau ada yang biruan lah. Iya. Omongan gue udah pake. Bang, uas mangan, ora udut, paru-paru ngacak rekod. Jantung dak dikdok. Bisa juga lu. Biarin dah, omongan gue habis. Emang paling enak makan sekutang. Makan opak di pinggir kali. Iya. Gue lihat muka lu ganteng. Emang muka gue ganteng. Kayak sempak 5 hari. Iya. Oh, 1 hari aja udah demek, gimana 5 hari? Belum kali. Mau. Emang hujan gerimis aja dari pagi sampai malam. Maksudnya? Pengantin nangis aja lihat gue kayak bintang film. Bintang film apaan lu? Ya, lu ketinggalan zaman ya. Ya, tinggalan zaman apaan? Boy, boy. Boy. Iya. Oh, boy anak jalanan. Boy. Boy yang di RCTI kan? Boy ayam. Ya. Itu boy, bego. Boy. Gitu. Lagi dong, bener aja, boy. Nah sekarang kita main kepintaran aja dari hari. Ya seterah lu. Sekarang lu tanya sama lu. Kenapa? Kebo kenapa jalannya nunduk? Ya, yang dari dulu kebo jalannya nunduk. Nggak ada yang dangak. Yang dangak cuma onta. Ya, kebo ada sebabnya jalannya nunduk. Ya karena kenapa? Karena dia malu ngeliat abangnya. Mana abangnya? Lah samping lu. Barang bego. Ya Allah bang, ternyata lu tergolongan dari golongan kerbau. Lu nggak kebo bego. Adek gue bego. Dan bang, biar Dede Lesti yang bantuin. Bang, gue tanya sama lu. Iya. Ada kebo 10. Loncat 1, sisa berapa itu kebo? 9 lah. Ya, nggak sekolah lu. Ya kan ada kebo 10 nih. Iya. Loncat 1, sisa 9 nih. Ya 11 lah. Kok 11 sih? Ya kan yang loncat abang gue. Ya. Bego. Bego yang mana bego? Gombol lu. Duit nih, biar lumayan. Lumayan cepat-cepat. Lu udah dapet cepat tadi. Kita monyet lu disawer. Ini gua tutup aja dah, Bang. Iya. Bang, duit gua pasang daduk, pukul tong-tong ke cerme. Ini adu aja gua pengen diaduk, tetonton rame-rame. Ya. Pegangan. Pegangin. Pegang atau bus. Awas nih, jangan malu-malu ini. Lu ngilang lagi. Lu ngapain rusak, bego? Malu banget terus. Gue pengen sikut ngilang. Jangan kosong. Kayak busu aja. Lu ngapa begitu sih? Sakit bego. Beneran dia bang. Ya lu beneran bego. Ya kan harusnya pas digini dia nunduk. Kan malamnya latihannya muter ih. Lu aja Malam nggak latihan sih lu. Lu kali tidur. Tahu udah nggak dateng bego. Orang salahin. Dan gak ajil. Ajil. Habisin aja dah. Iya. Bes. Wih. Aduh. Gini. Si Anji mau ulang tahun, udah cukup. Ada udah jatuh. Ya lo mau gua, lo mau apa? Gimana sama gua? Lah lo mau ngapain kemari? Lo masih berkeras? Hah? Iya. Bilangin. Iya. Bang. Hah? Apaan? Dia lupa. Ganteng sih lu. Kenapa? Iya, lu gimana? Duit gue pasang dadu pukul tong-tong kayak rame. Maksud lo? Weh, dua jago mau diadu. Kita tonton rame-rame. Jalan. Wah. Maju lu. Gas, gas, gas. Lu gimana? Kagak mau. Kayak puyeng. Ayo. Jet, jet, jet. Yes. Oh, nih, oh. Nih, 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 nih. Bengong aja lu. Bagus. Cukup nih. Kesian gua anak antum. Udah. Enak lu. Lu bantuin dong. Goblok aja. Bayaran gedean lu bego. Gimana? Pak, Ya, ya. boleh masuk, Pak. Ya, masuk-masuk aja lu. Terus bagaimana ini, Lu Ari? pulang. Jangan pakai lame-lame kalau begitu penghulu udah datang. Lah, ben aja. Kalau kata orang luar negeri, Bang, do you not have a throat? Apaan? Bahasa mana tuh? Biarin aja. Lu serius lu? Ya biarin lah. Bang, nggak usah banyak omong kalau banyak cerita, Bang. Iya. Hei, lari-lari di siang hari. Bang hitam belum tentu mati. Jadi? Tadi gue di mari, gue jongkok kiri. Gue jongkok kiri, cuma berantem yang gue cari. Hei! Apaan sih? Ini kagak getan. Jalan-jalan ke tepi rawe makan kue satu di bulan Maret. Baju lu boleh jawara dari depan ke pintu Indomaret. Nyala gue lo. Biarin Bang, aja. Kata lu makan kue satu di bulan Maret. Makan nih jangan berebutan. Hei, biar kata badan gue kayak Maret. Gue 3 tahun dalam hutan. Cari ilmu. Ternak babi. Apa? Kalau begitu jangan pakai lame-lame, silaturahmi bukan hanya lebaran. Ngajak Kalau makan. perlu setiap hari dengan kesadaran. Ya. Menang kalah kakek jadi ukuran, yang penting jalin tali persaudaraan. Ngajak bayan lu. Lu mukul SMS dulu, bego. Siapa yang mukul? Lu yang pukul. Ayo gua tanya sama lu. Kenapa? Diam lu. Gua usah musik-musikin. Lu kata barongsai. Kata gua barongsai. Diam. Hai, andai kata ada betul jawab, tanggung jawab. Gue. Siapa yang mukul? Lu lama robot. Hah? Ya Allah, mukanya nih. Bau ini. Lu kalau lagi berantem sonoan, bego. Bego. Laki lu, bego. Pulang. Hop. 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 Lu cepet bego kan. Ngapain lu? Colok bego. Bego kayak marah lu, Wis. Hah? Kalau kau mana? Eh. Eh. Hah? Eh. Udah tuh golok aja. Golok tajam bego. Takut lu. Bayar 200.000 kebacok. Tahu, belaga emang dia, Bu. Hah? Eh. Hah? Awas. Wah, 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 wah. Apa sih? Gak ada jatuh enak dipegangin. Lu dorong terus. Gua bengkak. Leher. Udah gimana, Pak? Asik udah. Apa? Udah ya. Lu main masing-masing aja. Bang, lu nggak ada abang tuh dapetin anak perawan juragan gue. Hei, supaya tahu yang namanya orang mati abang kudu sholatin. Jangan lupa kirimin doa. Tadi rata suara petani demunin, tapi masalah yang kedua. Ikutin, Pak. Bang, kalau kata juragan ngelawat pakai baju hitam, pergi jauh ke pasar Keranji. Nah, juragan nggak pengen punya menantu cuma jago berantem, tapi kudu bisa mengaji. Iya. Assalamualaikum ya abil kiram. Jinna jami'an li hurmati haza fil majlisi. Angkadadun nikah faqablu bitarhimi wa sururi birahmatika ya. Tuh gua di belakang nenek-nenek nangis. Iya, merdu suaranya. Hah? Kakinya ketiban bangku gitu. Bang, apaan? Gimana, Bang? Bang, kalau kata juragan gua soal silat abang dunia buat jago. Soal ngaji buat akhirat abang bisa. Juragan cuma pesen, mangga buka sebarang mangga, buah kini dalam alapin. Bangga bukan terhadap bangga, calon menantu Bang Hanif yang juragan gua harap-harapin. Alan wasalan, buat awas rombongan. Malah.